trip ta padulong sa saan Misamis Oriental murag wala pa ta naka road trip lang daw nga area. So tara, let's go. Guys, maglag tapon sa Sagpulon Falls. Ipakita ta mo sa view dito sa Sagpulon Falls. Tsada na. Sikat dinadre sa awan asaan. Ups, hinay lang ta. I-enjoy na to ang atong road trip. Check, it's 2:30. Alright. Nahinay lang ta guys para makita ninyo sa view. Okay. Umudikit sa sakyanan na makita. Multi-cab 4x4. Sige lang. Wow. Another multi-cab. Overtake. Slow down, school zone. Natas Barangay Solana. Tanaw mga coconut trees. Oh.
daghan ko sila resort dire guys, like Twin Arcs, Kaulugan, RG Resort, Springview Resort. Una dire sa saan daghan dire nga tourist spots, tourist destination. Sitio Igpit, Barangay Los Banson. Barangay Kimaya, Asaan, Misamis Oriental.
Welcome to Barangay Bubuntugaan. Saan? Misamis Oriental. Slow down ta guys para makita ginin yung view. Ano tong hotel? Sophie Red. Welcome to Barangay Hampason. Saan? Misamis Oriental.